Bir şey bulamadılar. Zaten ürün falan çıkartmıyoruz şu an. Tribünde 14 tane taraftar grubu var. Şu anda kendi yandaşlarının da ürünleri var. Onlar da ürünlerini satıyorlar. Alanya'da bağırıyorlar. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye. Şimdi Mustafa Kemal askerleriz diye bağırmışlar. Suç mu bu yani? Ne var bunda yani? Buna bağıramazlar. Yakıştıramıyor. Bize yakıştıramıyor yani. Böyle saçmalık olur mu? Hesapta orada bağırmışız da ben hükümete mesaj vermişler çocuklar sağ olsunlar. Bana diktatör diyorlar. Etsinler. Bana diktatör diyorlar diyor. Diktatör değil mi? %100 diktatör. Ben ne diyorum? Sözümün arkasındayım. Ben başkan diktatör. Diktatör olmasa böyle bir şey yapar mı insan taraftarına ya? 16 yaşında bir çocuk bu grubun kendi arasındaki kavgalardan dolayı, rant kavgalarından dolayı Altunizade'de öldürüldü. Aslında Genç Fenerbahçeliler grubu bu olay hakkında da konuştu ama konu yargıda olduğu için susmayı tercih etti ve yargıdan sonra konuşacaklarını bildirdi. Telefon ediyor, bağlanıyor, bilmem ne abicim. Ya ayıp ya. Şimdi biz de orada konuşma esnasında kendisi Yücel'cim, kardeşim diye hitap ettiğinden dolayı ben de o şekilde, o tavırda, o söylemde bulundum. Yani argo mu olalım, kabadayı mı konuşalım, onu mu istedi anlamadım. Televizyona çıkarıyorsunuz. Niye bunlarla reyting yapmaya çalışıyorsunuz, söz hakkı veriyorsunuz diye. Demek ki bunları kendisi de seyrediyor. Reyting olmuş, kendisi de seyretmiş. Kaldı ki bize yapılan iftiralara karşı biz ne yapacağız? Konuşmayacak mıyız? O baştakiler öbür tarafın başındaki amigolarla beraber Ümre'ye gidiyorlar. Günahlarını affettiriyorlar. Ümre'ye gitmişiz, rahatı paylaşamıyormuşuz. Neyi rahatı paylaşamayacağız? Bunlar kokain, her türlü uyuşturucuyu bu çocuklara alıştırıyorlar. Ben de burada savcıları sesleniyorum. Ben de diyorum. Bence başkan kesinlikle uyuşturucu kullanıyor. Yani niye dersen nereden